Halo pemirsa Grid Auto, kembali lagi bersama saya Fadli. Dan di video kali ini, saya mau menunjukkan caranya ganti oli di motor Yamaha NMAX. Mau tahu gimana caranya kan? Ayo kita bongkar yuk. Nah, ini baut pembuangan olinya nih. Ada di sebelah kiri, di dekat nomor mesin nih. Ini dibukanya pakai kunci 12 bro. Ya langsung kita buka yuk. Nah, ini kita tunggu sampai olinya habis nih. Nah, kalau udah selesai, kita tutup lagi lubangnya sebelum mengisi oli yang baru. Nah, sekarang kita buka baut pengisian olinya nih. Nah, sekarang ayo langsung kita isi olinya. Nah, terakhir tinggal kita kencengin aja lubang pengisian olinya. Nah, itu tadi caranya mengganti oli mesin di Yamaha NMAX. Gampang banget kan? Oh ya, untuk penggantian oli sendiri biasanya dilakukan pada tiap kelipatan 4.000 km sekali. Jadi jangan sampai lupa ganti oli ya bro. Kira-kira gitu aja tips dari kami. Kalau suka dengan video seperti ini, jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel Grid Auto. Sampai jumpa!